Dholai Uttor Nalichhora bai khopjak Kasimchhora VC ni Krishna Kumar Parani takhuk Somen Debbarmani hik bukhuk Binota Debbarmani ogo pathor wngwi tongbo nukhung chukya wngma bai kaham khe sak naijak maya wngwi tongmani koktwmano manwi kokti salo bukhuk Binota Debbarmano thangwi chubachu khlai rikha Tipra Mothani adongrok. ডাক্তারে কইছে প্রায় সিলডার মাগুর না গেলে প্রায় 60-70 হাজার টাকা লাগবে। আগরতলা তো, মানে, আগরতলা কথা তো কিছু কইছে না, আমরা নিজে, মানে, নিজে সিদ্ধান্ত করছি, আগরতলা গেলে কিছু খরচ কম হইবে। তো আগরতলা অপারেশন করবো, ইয়া রাখছে। সুগার তো। সুগার হলো করে। Tai oro Kasimchhora VC ni Krishna Kumar Parao Binota Debbarma, bo belai bini sak chaya, bo hospital rogo naijakha, erpore Makunda naijakha, aro sonography khaimani pore bini bohogo pathor kotorma wng tongjak, bini nukhung choliyani bagwi bo tini operation khainani bagwi maya, hinkhe chwng chini bubagrani hoite chwng youth Tipra Mothani wngwi chwng tini bini nogo phaikha, bini nogo phaiwi chwng je bubagrani bisingtwi khai tini bini nukhungno phaikha, phaimani bisingtwi chwng khobor mankha je bo tabuk nainani bagwi rang puisa biyalni bagwi bo joto lukurokno bo bono sahoro je bono operation khainani bagwi rang chubanani bagwi. Tai obo chwngbo bwskango je chwng mansak jora tei chini youth ni hoite chwngbo chubanani wng tongnai. Tai lukurokno obo joto lukurokno nangbo kobongnani thanai. Tei hai chini borok chukya akurokno jotono chubanani bagwi aswkno kok. Haino hai o salono Dholai Twisakran amchaio sai thwijaknai bukhuk Oporna Debbarmano bo bini nogo thangwi chubachu khlai ri laikha Tipra Mothani adongrok. Kokti salo o chuba laithani Tipra Mothani wngwi tongbaimani takhuk Gobindo Koloi, Surojit Mok, Binoy Debbarma, Biswa Kumar Debbarma, bukhuk Juhi Debbarma song. আজ আমরা যে পশ্চিম নালিছড়া ভিসির আমবাসা সাব ডিভিশন অন্তর্গত পশ্চিম নালিছড়া ভিসির এলাকার এই গ্রামের এলাকার বাসিন্দা দীপু চরণ দেববর্মা, দীপু রঞ্জন দেববর্মা। দীপু রঞ্জন দেববর্মা, তার কয়েকদিন আগে তিনি গত হন। তো তার পরিবারের শ্রাদ্ধের জন্য, আগামীকাল শ্রাদ্ধ, তো সেই শ্রাদ্ধের জন্য আমরা তিপ্রা মথা যারা ইয়ুথ, তারা একসাথে আমরা সবাই মিলে আমরা কিছু সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিয়েছি, যাতে তারা এই শ্রাদ্ধটা যাতে সুন্দরভাবে করতে পারে। তো আমরা এই অ্যাক্টিভিটির মাধ্যমে এটাই সমাজে মানুষকে আমরা মেসেজটা দিতে চাই যে আমরা যারা ইয়ুথ, আমরা সমাজের জন্য অনেক কিছু করতে পারি যদি আমরা এক হয়ে কাজ করি। তো সেই আদর্শে, সেই মহারাজার আদর্শে, সেই থানচার আদর্শে আমরা আজকে এক হয়ে আজকে এই ক্ষুদ্র আমাদের যতটুকু ক্ষমতা আছে, সেই ক্ষমতার মাধ্যমে আমরা সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিয়েছি। ধন্যবাদ। Kaisa hor khaino 100 dile to sob, mane, sob, sob, yakhorok tam ta. Yakhorok khorok lai de.